Ardanqbae-eu sanqbof. Ardanqbae-eu sanqbof deuvma 31. Yaqkov caevghof-eu. Khoerngae, Laqbaq-euq zaqyo deuq heulof-aer aer-eu gar Yaqkov yagaq-euq mae. Aqdui-euq aqda-euq myawqganq dawqtawvluf, Yaqkov nae yurgeuf jir-euq ngar-a. Nymq-mr aqyawf javluf-eu khanqsaer dawqtawvluf khawf, aqdui-euq aqda-anr ghoe-awr nae za-euq taefmae. Khoeruqtaf, Laqbaq khawf yawbae lof-aer aqyawf-anr myavpyawq maqpyur ni pyeuf-ir-euq gar Yaqkov yamawr-euq mae. Khoerngae, Yaghoe Miqyaer Yaqkov-anr aernaeq-eu, Nawqda-euq mirkhanq hawr-eu nawq-euq aqyuif aqnyir jawr-eu gar ghof-ir-awq. Ngar nawq naeq-aer jawr ma. Khoerngae, Yaqkov Laqgeqlar hawr-eu Leraq daega-anr aqyawf-euq yawrmaf jawr-eu gar oeni bi tsafgaq ler-euq mae. Khoernar, aqyawfnyaf-anr heulof-aer aernaeq-euq mae. Ngar hawngae-aq, nawnyaf-euq aqda yawbae lof-aer ngaq-anr myavpyawq maqpyur ni pyeuf-ir-euq ngar-a. Aerkhawf, ngaq da-euq Miqyaer-aq, aqmyanluf ngaq naeq-aer jawrluf-eu mae. Ngar khar ghaenya-eu lof-aer laejae laejae-aer, nawnyaf-euq aqda-anr mrnaeq-euq garkawv nawnyaf siqnya mae. Aerkhawf, nawnyaf-euq aqda ngaq-anr maershuir shuir-awr, tserpov byanni ngaq-euq ghaqgar arpoeq lavpar-euq mae. Aerkhawf, aqyawf ngaq-anr maqbi lavtanq lavnarni, Miqyaer ngaq-anr hawpir naeqlaf-euq mae. Aqyawf yawbyaf yawtsi-aer ghae-eu deuq nawq-euq ghaqgar arpoeq bigeuf ma laer aernar-aq, khardaef le-euq yawrmaf deuq yawbyaf yawtsi-aer ghae-eu mae. Aqyawf yawkawv kawv-aer ghae-eu deuq nawq-euq ghaqgar arpoeq bigeuf ma laer aernar-aq, khardaef le-euq yawrmaf deuq yawkawv kawv-aer ghae-eu mae. Khoermirnae, Miqyaer nawnyaf-euq aqda-euq jeqzaq luvdov-awr ngaq-anr bifnaeq laf-euq mae. Yawrmaf hawr-eu cifmyaev cifmaf deuq zaq caw-eu aryamq-anr yufma ma-eu lafkhoer, ngar uqduq bafdir-awr hawghae ngae, yawr aqma hawr-eu cifmyaev cifma-anr tsawqdav lef-eu yawr aqbuq hawr-eu cifmyaev cifbuq deuq-aq, yawkawv kawv-aer ghae-awr yawbyaf yawtsi-aer ghae-eu uqtaf, yawbyaf byaf-aer ghae-eu deuq taefmae. Khoernar-aq, yufma ma-eu lafkhoer Miqyaer-euq mqtav ghaqkhaer ngaq-anr Yaqkov laer kur-eu mae. Khoerngae, ngar heugar jawr ma laer ngar aerkhof naeq-euq ma. Khoerngae, aqyawf heulof-aer aer-eu mae. Nawr uqduq bafdir-awr hawghae sher. Yawr aqma hawr-eu cifmyaev cifma-anr tsawqdav lef-eu yawr aqbuq hawr-eu cifmyaev cifbuq deuq-aq, dawqtawvluf yawkawv kawv-aer ghae-awr, yawbyaf yawtsi-aer ghae-eu uqtaf, yawbyaf byaf-aer ghae-eu taefmae. Aqjeq mirnae aernar-aq, Laqbaq nae nawq-anr janrnaeq-euq yawqjeq navluf-anr ngar mawr-euq ma. Ngar-aq, Beqdeqlar-euq Miqyaer ma. Nawr khoergar jawr ngae, khawrzeur-anr tsir shaevdav-awr ngaq-anr kamq-euq mae. Nymq-mr nawr tur-awr, heukhanq-anr nae dov-ir-awr, nawr daefle-euq jawrkhanq-anr ghof-ir-awq. Khoerngae, Laqgeqlar hawr-eu Leraq, Yaqkov-anr aerkhof naeq-eu lafkhoer aer-eu, Nganyaf-euq aqda-euq nymr-euq lafkhoer, nganyaf-euq shaqbymr, nganyaf-euq jeqbir zapaq-aer ghae-eu tiqjeq nav jav mae siqlaq. Aqyawf nganyaf nmr-anr aqcawq tsawrhaq laer sawr naeqlaf-euq maqngeur-a lor. Aqjeq mirnae aernar-aq, aqyawf nganyaf nmr-anr anqdzaq-awr, za-eu arpoeq khoer yawduq bawni aqyawf tiq ghaq taef-aer dzaqbyov jir-euq mae. Miqyaer nae nganyaf nmr-euq aqda-euq aqlaf-anr nae khar yurkhof-eu smrmuiq muiq-eu jeq dawqtawvluf-aq, aqduimaf hawr-eu aqduimaf-euq zaq-anr of-eu deuq mae. Nymq-mr Miqyaer nae nawq-anr kharaer naeq-euq lof-aer mrnar-euq ghaq-ar. Khoernar-aq, Yaqkov tur-awr, aqyawf-euq zaqyo deuq hawr-eu miqzaq deuq-anr lawtaw-euq khoertav bidziq ler-euq mae. Aqyawf Paqdan Aqlamq-anr jawr ngae povza-euq jeq, aqyawf nae lavuiq-euq jeqzaq dawqtawvluf tae-awr, aqyawf nae lavuiq-euq pyurshuir myawqganq dawqtawvluf yur-awr, Kaqnaq mirtsaq-anr aqyawf-euq aqda Irtsav jawr-eu gar ghof-ir-euq mae. Khoerngae, Laqbaq aqyawf-euq yawr-anr caqhmq taeq-ir-eu tsaq-awr, Laqgeqlar aqyawf-euq aqda-euq tanqpanq aqma mawrkawr khoeq-euq mae. Khoerngae, Yaqkov caevkhoeq-eu laer maqbi siqni, Aqlamq tsawrhaq Laqbaq-anr maershuir shuir-euq mae. Aqyawf kharjav-eu jeq yur-awr caev-euq mae. Aqyawf tur-awr, lawrbaq tsaev-awr, Girlav gawqjawq paw davler-euq mae. Laqbaq Yaqkov-euq maeqnan tae-euq smq nan tiqnan keuvlar ngae hawr-eu, Laqbaq Yaqkov caev-euq garkawv yasiq-euq mae. Khoerngae, Laqbaq aqyawf-euq aqyuif aqnyir deuq sheuq-awr, Yaqkov-anr 7 nan byanni tae-awr, Girlav gawqjawq-anr tae mir-euq mae. Aerkhawf, uqcif paw yufma ma-eu lafkhoer, Miqyaer Aqlamq tsawrhaq Laqbaq jawr-eu gar oe-awr, aqyawf-anr aernaeq-eu, Nawr Yaqkov-anr dawqmuiq dawqdoer maqngaeq ni yanr de. Khoerngae, Laqbaq Yaqkov-anr tae mir-euq mae. Heungae, Yaqkov gawqjawq-eu khoertav aqyawf-euq saeqghawv ghawv-awr jawrluf-eu mae. Laqbaq hawr-eu aqyawf-euq aqyuif aqnyir deuq khawf, Girlav gawqjawq-anr aqyawf ha-euq saeqghawv ghawv-euq mae. Khoerngae, Laqbaq Yaqkov-anr heulof-aer aernaeq-euq mae. Nawr aqjeq janr-euq le? Nawr ngaq-anr maershuir shuir-awr, micaer nae guirdeuv-awr nyaefmi-euq tsawrhaq lof-aer, ngaq-euq zaqmiq-anr nyaefghae-euq le? Aqjeq mirnae nawr ngaq-anr maqaer naeqlaf-aer, maershuir shuir-awr yawzaf zaf-aer caevkhoeq-euq le? Maqngeur lawnmr-aq, laqkhaq caertavni dawqcar car-awr, tanqzaq hawr-eu deurmcuq diq-awr, garpaer-anr sheuqdov hale nya-eu beu. Aqjeq mirnae nawr ngaq-anr ngaq-euq oeqpaq oeqma hawr-eu ngaq-euq zaqmiq aqnyaf-anr maeqsaw khawf maqbi saw naeqlaf-euq le? Nawr beu teunav nav-aer dzawq-eu jeq janr-euq nga lawr. Ngar nawq-anr lavtanq lavnar mawf lawnmr-aq, ngar janrnya ma. Aerkhawf, mircif nawqda-euq Miqyaer ngaq-anr, Nawr Yaqkov-anr dawqmuiq dawqdoer maqngaeq ni yanr de laer aernaeq le-euq mae. Hae, nawr nawqda-euq nymr-anr yawkhav-aer noeqgaq lar-euq mirnae dovle-euq nga. Aerkhawf, ngaq-euq miqyaer deuq aqjeq mirnae khoeq-euq le? Khoerngae, Yaqkov Laqbaq-anr aerkhof naeq-eu lafkhoer heulof-aer aernaeq-euq mae. Ngar guv-eu lafkhoer, nawr ngaq-anr nae nawq-euq zaqmiq-anr ghaqkhav zmq-awr sheuqkhof-eu bawrmr laer noeq-awr caev-euq ma. Nawr aqgeu ghaq-anr nae nawq-euq miqyaer deuq-anr povmawr-euq nar, khoerghaq-anr taqbi daef. Aqdui-euq aqyuif aqnyir-euq maeqshi, ngaq-euq myawq-eu lafkhoer nawq-euq ma laer tsaqtsov nya nar, nawr yurkhof ghae-awq. Khoerngae, Yaqkov Laqgeqlar nae miqyaer deuq khoeqtaq-euq la laer maqsiq nya-a. Khoernar, Laqbaq Yaqkov-euq saeqghawv, Leraq-euq saeqghawv hawr-eu aqbur zaqkhav nyiq ghaq-euq saeqghawv-euq lafkhoer povler-euq mae. Aerkhawf, maqpov mawrnya-aer, Leraq-euq saeqghawv-anr nae dovle-awr, Laqgeqlar-euq saeqghawv-anr urler-euq mae. Laqgeqlar-aq, tanqpanq aqma mawrkawr yur-awr, lawrtawr-eu khavdaq-anr nmqzaf-awr nuirtaeq taq-euq mae. Laqbaq saeqghawv ghawvlan-aer, povdoe sawvdoe jir-euq khawf maqpov mawrnya-a. Khoerngae, Laqgeqlar aqyawf-euq aqda-anr aernaeq-eu, Ngaq-euq sanqpaq-or, ngaq-anr nuima taqpaer naeqlaf. Nymq-mr ngaq-anr aqbur-euq aryamq tsaqlar-euq mirnae, nawq-euq maeqshi maqyawf lar nya nya. Khoermirnae, Laqbaq tanqpanq aqma mawrkawr-anr pov-euq khawf maqpov mawrnya-a. Khoerngae, Yaqkov nuima paer duidui lar-awr, Laqbaq-anr daeq-euq mae. Yaqkov Laqbaq-anr heulof-aer aerkhof naeq-euq mae. Nawr teunav nav-aer laejae laejae-aer ngaq-anr taele paq-aer, ngar mrbanq mrlaeq taq-euq aqjeq jav-awr, iqbax aqjeq anr-eu la? Nawr ngaq-euq myawq dawqtawvluf-anr povdoe sawvdoe jir-euq mae. Aqlaeq, myawq heudeuq-euq lafkhoer nae nawq-euq nymr-euq mrmyawq aqjeq povmawr-euq le? Nawr hawr-eu ngaq-euq aqyuif aqnyir-euq maeqshi yurdov laf-awr, aqyawfmaf nae arnyaf-euq yawkaq aqgeu ghaq laeq-eu nga laer bidar lawr. Ngar nawq naeq-aer jawr-euq heu 20 khof-eu lafkhoer, nawq-euq yawr aqma khawf, cifmyaev cifma khawf zaq maqdzae haw-aq. Nawq-euq yawr hawr-eu cifmyaef-eu baqmaf-anr nae ngar yawr aqbuq tiq mawr-iq maqsaef dzaq haw-aq. Bawrtsanq jeqzaq nae kawfsaef-eu deuq-anr ngar nawq-anr maqbaf mawr naeq ni, ngaq-euq nae tsoeqdan-euq ma. Nanghanr paw khoeq-euq khawf, uqcif paw khoeq-euq khawf, nawr ngaq-anr bi tsoeq khof naeqlaf-euq mae. Ngar de, nanghanr paw nantsar ya lawf saef lef-awr, uqcif paw yawgav gav saef lef-euq uqtaf, ngar maqyuf khavni shaqbya-euq ma. Heu 20 khof-eu lafkhoer, ngar nawq-euq nymr-anr jawr ngae, nawq-euq zaqmiq nyiq ghaq-euq gharduq, nawq-anr 14 khof mrnaeq-awr, nawq-euq yawr hawr-eu cifmyaef baqmaf-anr kof khof bonaeq-euq ma. Nawr ngaq-euq ghaqgar arpoeq tserpov byanni lavpar naeqlaf-euq mae. Ngaq da-euq Miqyaer pyeuf-eu Aqbyaqhaq-euq Miqyaer hawr-eu Irtsav guv-eu ghaq ngaq naeq-aer maqjawr lawnmr-aq, iqnan nawr ngaq-anr aqlaf yawf ngaef-aer bi ghof-ir naeqlaf-eu yawduq baw taef-a. Ngaq-euq shaqzanq hawr-eu ngaq-euq aqlaf nae mr-euq jeq Miqyaer mawr-awr nae, mircif nawq-anr daeqnaeq-euq ngar. Yaqkov hawr-eu Laqbaq sarjax dzaq-euq. Khoerngae, Laqbaq Yaqkov-anr heulof-aer aerkhof naeq-euq mae. Zaqmiq aqbur heu nyiq ghaq-aq, ngaq-euq zaqmiq ma. Zaq heudeuq khawf, ngaq-euq zaq ma. Yawr hawr-eu cifmyaef baqmaf heudeuq khawf, ngaq-euq yawr hawr-eu cifmyaef baqmaf ma. Nawq-euq maeqshi kharjawr kharjav-eu dawqtawvluf khawf, ngaq-euq taef ma. Aerkhawf, iqnan ngar ngaq-euq zaqmiq-anr hawr-eu aqyawfnyaf nae baw-euq zaqdeuq-anr aqjeq janrnya-eu la? Khoermirnae, haeq nymq-mr lar-awq. Nawr hawr-eu ngar arnyaf-euq yawkaq dawqma sarjax dzaq-awr sarkir bijav kar-eu. Khoerngae, Yaqkov khaqlo tiqsiq baf-awr khawrzeur lof-aer katur-euq mae. Khoernar, Yaqkov aqyawf-euq aqyuif aqnyir deuq-anr khaqlo ghov uiqlaf-awq laer aernaeq-euq mae. Khoerngae, aqyawfmaf khaqlo ghov-awr tiqbymr ghovbymr-euq mae. Khoernar, aqyawfmaf ghovbymr-euq dawqpae zaqtaf dawrtaf-euq mae. Khaqlo ghovbymr khoerbymr-anr Laqbaq-aq, Jeqgar Saqhaq Durtav laer kur-awr, Yaqkov-aq, Gaqliv laer kur-euq mae. Khoerngae, Laqbaq aer-eu, Iqnan khaqlo ghovbymr heubymr-aq, nawr hawr-eu ngaq-euq yawkaq sarkir pyeuf-eu mae. Khoermirnae, khaqlo ghovbymr-anr Gaqliv laer armyanr kur-awr, Mirzaqpaq laer khawf kur-euq mae. Aqjeq mirnae aernar-aq, aqyawf aer-eu, Aqdui tiqghaq tirghaq ghawq-ir-awr jawr ngae, Yaghoe Miqyaer nawr hawr-eu ngaq-euq yawkaq hawnaeq luf-ur. Nawr ngaq-euq zaqmiq-anr khaeqnaeq khavnaeq-eu maqaer, ngaq-euq zaqmiq taf-aer miqdzaq par sheu-eu maqkaq, tsawrhaq tiq ghaq-iq arnyaf naeq-aer maqjawr-eu khawf, haeq, Miqyaer nawr hawr-eu ngaq-euq gharduq tsawrkaq pyeuf taef-a. Khoernar, Laqbaq Yaqkov-anr heulof-aer paraer naeq-euq mae. Khaqlo ghovbymr heubymr-anr hawsher. Nawr hawr-eu ngaq-euq yawkaq katur taq-euq khaqlo khawrzeur-anr hawsher. Khaqlo ghovbymr heubymr sarkir pyeuf-awr, khaqlo khawrzeur heu khawf sarkir pyeuf-eu mae. Khoermirnae, ngar khaqlo ghovbymr heubymr oedzeur-awr, nawq-anr yawdoer jeq maqjanr le. Nawr khawf, khaqlo ghovbymr heubymr hawr-eu khaqlo khawrzeur heu lar dzeur-awr, ngaq-anr yawdoer taqjanr lar. Aqbyaqhaq-euq Miqyaer hawr-eu Naqhor-euq Miqyaer, aqyawf ha-euq aqda-euq Miqyaer, arnyaf-euq yawkaq-anr yarkhaq darluf-ur. Khoerngae, Yaqkov aqyawf-euq aqda Irtsav guv-eu ghaq-anr ghoe-awr kamq-euq mae. Khoernar, Yaqkov gawqjawq-euq khoertav jeqzaq lawr-awr, zaqtaf dawrtaf-eu gharduq aqyawf-euq aqyuif aqnyir deuq-anr kur-euq mae. Aqyawfmaf dzaqtaf dawrtaf ghaq-euq nar, gawqjawq-euq khoertav yaf-euq mae. Khoernar, Laqbaq uqshawq yawnaf-aer tur-awr, aqyawf-euq oeqpaq oeqma hawr-eu aqyawf-euq zaqmiq-anr maeqsaw saw-awr, aqyawfmaf-anr dawq ngaeqghae naeq-euq mae. Khoernar, Laqbaq garma dov-ir-awr, aqyawf-euq jawrkhanq-anr ghofler-euq mae. Kuirbof-euq garkawv. Lawrbaq. Heu-aq, Urpaqlar Lawrbaq-anr aerkeuv mawf-eu mae.